awili aimamu mwamuna Mkazi mzimu Wangwiro mdaliso mpasetu koma awili aimamu mwamuna Mkazi mzimu Wangwiro mdaliso mpasetu muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo awili aimamu mwamuna Mkazi mzimu Wangwiro mdaliso. Tikulandireniso pa programu yathu ya tsiku la lero, ndipo pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti programu imeneyi amatipatsirana ali Lnga School Biblical Studies amene akupitirizabe kutithandizira ife kuti tizitolidziwa bwino Baibulo lathu. Pa tsiku la lero tikhala tikuona phunziro lathu la namba 13. Kwambiri amene takhalira limodzi takati kuphunzira zokhudza banja, taona chiyambi cha banja, taona mmene chibwenzi chathu chingakhalire, komanso taona maphunziro osiyanasiyana udindo wa mamuna, ndipo pano tikumaliza pa udindo wa mkazi. Taona zinthu zambiri mu phunziro lathu pafika pa phunziro limene namba 13, komabe tikupempheni tipitirizabe kukhala limodzi mpaka kufika pa mapeto pamene takulukoza maphunziro athu kuti akathe kuthera. Pa tsiku la lero timaliza pa gawo lathu lokhudza mkazi, makamaka pakuona pa mkazi wangwiro. Tinaonapo mwamuna wangwiro mphunziro lathu la mbuyomu, koma lero chinthu chofunikiranso kwambiri kuti tiona zokhudza mkazi wangwiro. Ichi siziye chilendo kwa anthu ambiri chifukwa ndi mawu amene amakambidwa mkazi wangwiro, mkazi wangwiro, mkazi wangwiro. Ndipo amakambidwa pafupi pofuna kutipatsa ife chithunzi chionera kuti mkazi wabwino. Pa buku la Miyambo chapter chake cha 18, buku limeneli mlembi pamene Solomoni analembamonso chinthu china chimene chili chofunikira kwambiri. Pa Miyambo chapter 18 pa verse yake 22 analemba maonera kuti wapeza mkazi apeza chinthu chabwino, Yehova ankomera mtima. Ndakuruza kunena kuti munthu amene wapeza mkazi amakhala wapeza chinthu chabwino. Tudziwa pa dziko lapansi pano pali zinthu zambiri zabwino, koma akuti ukapeza mkazi umakhala wapeza chinthu chabwino, ndipo Yehova amakukomera mtima. Pali zinthu zambiri zimene tikuzozipeza zabwino koma mwina Yehova sangatikomere mtima, koma Baibulo linayankhula motsimikiza liti kuti nawe ukapeza mkazi Yehova amakukomera mtima. Ndipo chifakenso timaona kunena kuti pa buku la Genesis chapter 2 Mulungu atalenga Adamu ali munda muja anaona ndithu kuti sikwabwino kuti akhaleka, koma apatse mkazi. Chifukwa Yehova anadziwa kuti ndikamupatsa mkazi chikhala chinthu chabwino, mwamuna akapeza mkazi akhala wapeza chinthu chabwino. Ndipo kukhudza mkazi wangwiro pafupifupi zaka 3000 pano zadutsa, pamene timapezapo zimene analemba munthu wina Solomoni zokhudza mkazi ameneyi wangwiro. Takuganizani zaka 3000, koma ndi zinthu zimene mpaka na lero zikozopanga apply ku moyo wathu wa lero. Zinalembedwa kale koma nzofunika lero kwa mkazi wa lero kuti akhale ndi dzina loti mkazi wangwiro, kuti banja likhale labwino. Zimene Solomoni anazilemba ndi zinthu zofunikira kwambiri kwa ife tsiku la lero. Ndiye tsiku la lero pamene tikufuna kuphunzira zokhudza mkazi wangwiro, titenga nthawi kuphunzira buku la Miyambo chapter 31 pa verse yake ya 10 mpaka pa verse yake ya 31. Ndiye pa mavesi amene pamene titengepo nthawi yathu pophunzira za mkazi amene wangwiro, zimene munthu Solomoni wazeru anazilemba. Pa Miyambo chapter 31 pa verse yake ya 10 imene tiyambe nayo, anayamba kunena kuti mkazi wangwiro ndani angampeze, pakuti mtengo wake uposa ngale. Nana amandifunsa kuti ndani angampeze mkazi wangwiro? Akuti ndi ndani? Nakuti mtengo wake wa mkazi ameneyi ndi wapamwamba, siwochipa ayi. Ndamwina munthu kumafunsa kuti mkazi wangwiro yokhoza mpeza kumowa? Kuti kapena mkazi wangwiro yokhoza mupeza pasika? Kapena mkazi wangwiro yokhoza mupeza munsewu usiku atayima? Ukhoza mupeza kuti? Tizindikire chinthu ichi, mkazi wabwino alipo, sachokera kumwamba ayi. Ena mati kuti ukapeza mkazi wabwino mene mfotoza ndilo kaitwa sema wekharu mpanga wekharu kumasunga mpeza ayi. Koma Baibulo kuti uzifunsa kuti ndani amene angampeze
Ndetiona pa zinthu zina zimene anaziona zimene anazika zimene zingatithandizire ife kudziwa kuti mkazi wangwiroyi alipodi tingamupeze bwanji. Alipo anthu ena amene amalera ana abwino kapena akazi abwino kuti adzakhale akazi angwiro. Ndiponso aliponso makolo ena amene amalera akazi kuti adzakhale amalera ngati kuti adzakhala nawo mpaka kale kapena tinganene choncho. Pali makolo ena amene anawo akazi amalera mowakonzekeretsa kuti udzakakhala mamuna, udzakakhala mkazi wa munthu wina wake. Ndipo pali gulu lina la makolo limene limalera ana kuti mwina ananga adzakhala ndine mpaka kale. Ndipo verse 10 akuti kodi ndi ndani amene angamupeze mkazi wangwiro amene chifukwa akamba za mtengo wake suwa pafupi ya imene tikuganiziramo. Akunena zimenezo. Ndi akunena kuti tione kuti kodi chimene chimapangitsa kuti mkazi amene mtengo wake usakhale wapafupi ndi chani. Pa zifukwa zake akuruza tiwerenge verse 11 ndi verse 12. Pa verse 11 akunena kuti mtima wa mwamuna wace unkhulupirira sadzasowa phindu. Pa verse 11 choyamba chimene akunena kuti mkazi amene amakhala wa mtengo wapatali chifukwa mtima wa mwamuna wake akuti umamukhulupirira. Pala anthu ambiri amene amuna azathu sitimakhulupirira, pala anthu ambiri amene akazi azathu sitimakhulupirira, pala anthu ambiri amene ana athu sitimakhulupirira, pala anthu ambiri amene mabwana athu kapena ntchito athu sitimakhulupirira. Koma uyu akunena kuti choyamba chimene chimapangitsa mkazi ameneyi kuti akhale wa mtengo wapatali ndichi mwamuna wake amamukhulupirira. Ndipo akamba chinthu chosangalatsa kuti mtima wa mwamuna wake sikuti amangoyankhula mpaka kuti mkazi wanga amamukhulupirira ayi, koma kuti zimachoka mu mtima. Pali nthawi zina zimene anthu amatongola kuti mkazi wanga ndimamukhulupirira, mwamuna wanga amamukhulupirira, kongoyankhula foti mpakulu. Koma kuti mkazi amene amakhala wangwiro ifa mwamuna wake kuchokera mu mtima amakhulupirira kuti koma na mkazi wangayi uyu ndi mkazi ndithu. Amasiyana ndi mkazi amene timamupeza pa buku la Miyambo chapter chake cha 7 pa verse yake ya 18 ndi verse yake ya 19. Pa Miyambo chapter 7 verse 18 ndi 19 tipeza wonso pali mkazi wina anamuka pali anakamba muri tiye tikondwere ndi chikondano mpaka mamawa tidzisangalatse ndi chiyanjano pakuti mwamuna kulibe kwathu wapita ulendo wakutali. Ndakole pala akazi ena amene mwamuna wawo akachoka amakayitana mwamuna wina kuti abwerani tiye tisangalale tiye tikondwe mwamuna wanga wachoka wapita ulendo wautali. Ndere akazi akusiyanitsa mkazi wa pa Miyambo 31 ndi mkazi wa pa Miyambo 7 kuti pala akazi amitundu iwiri ndithu. Koma kuti mkazi wangwiro amene tikumphunzirayi sali ngati wa pa Miyambo 7 oti mwamuna wake akachoka amabweretsa wina kuti mtima wa mwamuna wake umakhala ndi nkhawa. Ayi, akuti ndi mkazi amene mtima wa mwamuna wake umamukhulupirira. Mkazi wabwino sapereka nkhawa kwa mwamuna wake. Koma kodi inu mkazi wanu ndorani? Kapena ndinu akazi orani? Ndechoyamba chimene akuti mkazi amakhala wangwiro chimenecho mtima wa mwamuna wake umakhala uli malo olachokepo. Chachiwiri tikuchipeza pa verse yake ya 12. Pa verse 12 akunena kuti mkaziyo anchitira zabwino si zoyipa masiku onse a moyo wake. Akuti ndi mkazi ochita zabwino masiku onse a moyo wake. Ni mkazi womvetsetsa kuti banja ndira moyo wawo wonse. Ni mkazi womvetsetsa kuti banja sili ngati skulu kuti ngafika 8 ndamaliza primary, ngafika form 4 ndamaliza secondary, ndikapita college ngakhala zaka 4 or 5 kapena 6 ngakhala ndamaliza. Akuti si mkazi wachoncho. Ni mkazi amene amadziwa banja kuti lamuyaya. Ndakuti ndi mkazi amene amayesetsa nthawi zonse kuti achitire zabwino mwamuna wake moyo wake wonse. Tangoganizani ungapeze mkazi amene yomutchipa? Tangoganizani za mkazi amene. Ndakuti chachiwiri njimechi ni mkazi amene mtima wa mwamuna wake umakhala malo. Chachiwiri ni mkazi amene amachita zokoma mwamuna wake moyo wake wonse. Chachitatu pa verse yake 13 akunena kuti afuna obweya ndi thonje nachita mofunitsa ndi manja ace. Akuti chachitatu chimene mkazi amene amakhala wamtengo wapatali kuti atchedwe wangwiro nchakuti sakhala waulesi. Amakhala mkazi ogwiragwira, osaka, ogwira ntchito kuti apeze zothandizira manja ake. Si mkazi ongopinda manja umangoonera TV. Ni mkazi oyesetsa. Ndapa adzathu kalekale amagwiza ntchito bweya ndi thonje popangira
zovala zinthu zosiyana-siyana zimene fesa timazigwiritsa ntchito bongo limene sitimaziona process yake bwinobwino timangogula salo koma zathu amakhala ndi bweya athonje kupanga chimene afuna kupanga. Ndakuona kuti mkazi amene amakhala wamtengo wapatali ifa chimenecho amakhala mkazi otisi waulesi. Ndi chinthu chachitatu chimenecho akuti mkazi amene ndi osowa ifa chachimenechi kodi inu akazi anu ndi otani. Pa verse 14 anapitiriza kuti akunga zombo za malonda nakazitenga zakudya zake kutali. Akuti mkazi amene amakhala amasakasaka zabwino za banja lake mpaka namakafika kutali. Ndoti ndi mkazi onena kuti samangokhala kupinda manja, si mkazi waulesi, ndi mkazi oyesetsa. Zimene zili pa verse 14 zimangotithandizanso kuti tione zimene zili pa verse 27 buku lomweli la miyambo. Pa verse 27 anapitiriza kuti ayang'anira mayendedwe a banja lake sadya zakudya zaulesi. Akutera choncho ndi mkazi osadya zakudya zaulesi, ndi mkazi oyesetsa. Ndeti kuona ndithu kunena kuti mkazi amene amakhala wamtengo wapatali chifukwa cha zinthu ngati zimenezo. Chinthu chachifolo chimene akuchitchula chokudza mkazi ameneyi kuti mkazi amene akhale wamtengo wapatali. Pa verse yake ya 15 mpaka pa verse yake ya 19 anachulapo zinthu zambiri. Ananenapo mwina tikozongolera zinthu zitatu zikuluzikulu. Pa verse 15 ananena kuti akukanso kusanache napatsa banja lake zakudya nagawira adzakadzi ake ntchito. Pa verse 15 akunena kuti ndi mkazi amene amauka kusanache. Mawu oti kuuka kusanache satanthauza kuti munthu amauka usiku. Ayi, koma vuto kutanthauza kuti amauka molawirira. Kapena amadzuka modziwa kuti kodi ineyo kukacha ndimene ogwira ntchito zanji. Sadzidzimukira mama uri kwadzuka matsiki nthawi bwanji bana 7 wadzuka manja ndimene okolopa ndimene kusambitsa mwana ndimene ali sinkazi wacho ndi mkazi ora madziwira kuti nthawi yoyenera kudzuka ine ndi nthawi iyi. Chifukwa ndikadzuka nthawi iyi ntchito imene ndili nayo ndiyimalisa. Chifukwa ntchito pa manyumba makhala osiyana-siyana. Pali manyumba ena amene mkazi akadzuka 5 koloko ikamafika 7 koloko akhala omaliza ntchito. Pali manyumba ena amene mkazi akadzuka 4 koloko ikamafika 6 koloko akhala omaliza ntchito. Ndo zimakhala zosiyana-siyana kutengera ndi ntchito. Koma kuti mkazi amene ifwa chaona kuti Wangwiro ngwanzeru amadziwa nthawi yodzuka kutengera ndi ntchito imene ali nayo. Ndi chifukwa kuti akuti mkazi ngosowa chifukwa amadziwa komanso akuti amagawira adzakadzi ake ntchito. Amagawira adzakadzi ake ntchito. Izi zimene tikuziona apa zisizoti munthu angakaziphunzira bridal shower ayi. Timadziwa munthu asanakwatire nthawi zina anthu amakhala amati bridal shower imene amamulangiza mkazi ayi we mkazi we ukamapita kufendeko kubanjako ukayenera kutele ukayenera kutele. Ngati makolo ake sanamuphunzitse olo bridal shower muzikambe sizikagwira ntchito pa banja pake. Ndakuti mkazi uyu amakhala wangwiro chifukwa amadziwa. Amakhala anaphunzira kagwiridwe ka ntchito, amakhala anaphunzira akudziwa chimene si mkazi odzuka 10 koloko. Chifukwa kudzuka 10 koloko ngati muli ndi ana opita school sitheka ngati muli ndi amuna ana amagwira ntchito kapena amanga business 10 koloko kadzipita business. Akuti ndi mkazi odziwa zoyenera pa banja pake. Komanso anapitiriza kunena kuti amakoza zakudya banja lake lisanadzuke mawa. Pa verse 15 payankhula fundo yofunika kwambiri kunena kuti auka kusanache napatsa banja lake zakudya. Amadziwa kuti kodi lero timwina tiyi bread, timwina tiyi chinangwa, kodi lero kuli mbatata, kapena lero ndoyenera kuti nditani. Ndati amadziwa kuti ngati kuli chomwera ichati ndine odzuka nthawi yakuti, ndine longosola chakudya nthawi, ananga amapita school nthawi zanji, amene opita kwakuti nthawi yanji. Zonsezo ali mkazi amene amazidziwa. Koma mkazi amene asali wangwiro zonsezi zazidziwa. Ndakuti uyu amakhala mkazi wangwiro ife amadziwa zimenezi. Choyamba chimenecho akunena kuti amadzuka mawa. Ndi mkazi ameneyi zimene amachita. Sasocherana. Sadzidzimukira zochitayi. Koma amadziwa kuti ineyo ndine kuti nditere. Ndi mkazi amene amaonetsetsa kuti ana ake komanso mwamuna wake adya asananyamuke kumapita ku ntchito zawo. Chachiwiri chimene achichulaso lero kuti amagawira adzakadzi ake ntchito. Akuti ndi mkazi amene amagawira adzakadzi ake. Ngati ali ndi antchito amauziratu inu antchito mukadzuka mamawa mwene upanga ichi upanga ichi upanga ichi. Alipo nthawi zina azimayi ena sakhala ndi antchito osati fota antchito ngovuta koma foti azimayiyo sadziwa kuwauza antchito zoyenera kuti achite. Wantchito wabwera lero mwamulemba lero koma muyembekeze kuti adziwa zonse pa nyumba adziwa bwanji. Ndakuti mkazi amene wangwira amadziwa kuti inu antchito anga tabwerani. Ndofuna mama mukadzuka mudzikolopa mukakolopa muphika ichi murere ikafika nthawi kuti zonse zati akuti ndi mkazi amene amakhala choncho.
Osati wagona kudzuka mama manje simnakolola manje atasana sambe manje chakuti simnati pamene wantchito chosana uzidwe sakudziwa. Akuti mkazi amene amakhala wangwiro chifukwa cha zimenezo amadziwa choyenera pa banja pake pa nthawi yake yoyenerera. Amadziwa. Chinthu cha namba 5 chimene anachitchula pa verse 20 ananena kuti awolowera chikhato chake osauka natambasulira umphawi manja ake. Akuti mkazi amene amakhala wangwiro chifukwa chachiti amathandiza osowa. Osowa amawathandiza. Iziru sura kuthandiza anthu sungakaziphunzira Baibulo shawa. Umaziphunzira kwa makolo ako. Ndakuti mkazi amene amakhala wangwiro chifukwa chimenezo amakumbukira osowa, amawathandiza azimayi osauka akakhala nkuthekera. Njipangana yonse pamene mapeza mkazi wina timamuti Dorcas mukula machitidwe. Amene atamwalira anthu anakumbukira chifukwa cha ntchito zake. Ndakuti mkazi amene amakhala mkazi okumbukira anthu osowa. Akakhala nkuthekera kotero. Azake akusowa mchere, akusowa ufa. Ngati kuthekera kothandiza sapinda mkono wake. Ndakuti mkazi amene amakhala wangwiro inonso tamuna mukozo zoti kuti mkazi wanga ndi wangwiro kapena chifukwa kazi isura amachita ochokera kumwamba. Mukati muzone zonse zimene uzoona pazi sikuti nzenu zoti munthu sangalephera kukhala nazo. Sizochokera kumwamba, sizoti munthu akhoza kukhala nazo ndithu. Chinthu cha namba 6 chimene anachitchula chimene chimapangitsa mkazi amene akhala wangwiro tikuchipeza kunena pa verse yake ya 23 akunena kuti mwamuna wace adziwika kubwalo pokhala pakati pa akulu a dziko. Akuti mwamuna wake mkazi amene amadziwika kubwalo afuna kutanthauza kuti chani? Akuti amuna wake amaoneka ndithu kuti awa ndi amunadi chifukwa cha mkazi. Pali nthawi zino kamaona amuna ino towa kumana nawo kunseuku umanabo koma akulu mene muonekera muchoka pa nyumba ndithu. Maraya anachoka pa nyumba ndithu. Kumuna koma mene aonekera anachoka ndi pa nyumba munthu ameneyi. Pa nyumba pamene pali akazidi koma. Ndakuti mkazi ameneyi amaonetsetsa kuti mwamuna wake akamanyamuka matuluka panja adzioneka kuti aoneka bwanji. Chifukwa kumene apitako anthu amakafunsa amene kuti kodi munthu yali ndi mkazi. Tsitsilo simmaona, koma shatiyo simmaona. Kodi trouser lo, koma muli ndi mkazi inu. Ndakuti mkazi amene amakhala wangwiro kuti olo mwamuna wake akamayenda ukamalankhula kuti kunyumbako kuli mkazi. Sayankhula mpakamwa koma maonekedwe. Ndakuti mkazi ameneyi amakhala ndi amene kuti amaonetsetsa kuti kodi mwamuna wake akuyenda motani, mwamuna wake akuoneka bwanji, mwamuna wake akutani. Ichi ndicho chimapangitsa mkazi amene kukhala wangwiro ndithu. China so chimene anachitchula pa verse ya 25 cha namba 7 chimene chimapangitsa mkazi amene kukhala wangwiro tikuchiona pa verse ya 25 akuti avala mphamvu ndi ulemu nangoseka nthawi ya mtsogolo. Akuti mkazi ameneyi amavala mphamvu ndi ulemu ndipo amangoseka nthawi ya mtsogolo. Afuna kunena zoti chani? Amakhulupirira za tsogolo lawo. Amakhulupirira kuti ngakhale lero zinthu sizinayende ndi amuna angawa koma mawaziyenda ndithu. Ndi akuti amangoseka za mtsogolo zoti lero sizinayende koma moyo sungakhale chonje. Amakhala chiyembekezo mwamuna wake kuti tsiku lina zidzayenda ndithu. Amaganizira za kutsogolo. Za lero amasamala koma amaganizira za kutsogolo. Akuti ndi mkazi kuti ngati lero sizinayende sakhala kuti mwamuna osathandiza ali pakazena ngati mwina mwamuna napo business kakuntchito wabwera chimanja mwamuna osathandiza uyu mwamuna ndikakundisuza koma kuti mkazi amene sali choncho. Akuti ndi mkazi amene amaganizira za amangoseka kuganiza tsogolo lero zativuta chabwino munanga msadandaule mawa mukayisiraso mwina mawa zikayenda muzatipeza. Kodi ndo mkazi wanu ndo achoncho kapena kodi akazi ino ndino akazi achoncho ndino akazi angwiro. Cha namba 8 chimene anachitchula kuchipeza pa verse 26 akupitiriza kunena kuti atsegula pakamwa pake ndi nzeru ndipo chilangizo cha chifuniro chili pa lilime lake. Mwachidula afuna kunena kuti mkazi amene iso chinthu china chimene amakhalira mkazi wangwiro ndi mkazi oti suwasole. Kama mudziwa mkazi wasole kapena munthu wasole. Pala anthu ena amene nthawi zonse akalankhula zinthu amalankhula zolakwika. Ndi amangoti inu simulankhula pepani mundikhululuke sindzankhulaso. Kukhana umongono alakwitsaso pepani mundikhululuke sindzachitaso.
Ndere rakhala nawo nawo pezo ta pepe saka 10 ka 5 chifukwa chakalankhulidwe kawo. Ndakunena koma mkazi wangwiroyi chimene amachita enchani sinkazi wasole chifukwa kenchani akuti amatsegula pakamwa pake ndi nzeru samangolankhula akamalankhula makhala waganiza kuti kodi izi ndikaziyankhula nzoti zithandiza kodi izi ndikaziyankhula zipindula china chilichonse akuti sakhala mkazi wasole. Mkazi wangwiro amayankhula poyenera yankhula, amakhala chete poyenera kukhala chete, amayankhula ataganiza samangoyankhulapo. Ndakuti uyu si mkazi wasole. Ndiye chinthu cha namba 8 chimene akunena kuti akuti mkazi amene samangolankhulapo si mkazi wasole, ndi mkazi woganiza sanalankhule. Alipo azikazi ambiri amene azimuna ambiri amati akachokapo pito business yakunchita akamabwera zapo akazana namba ndane bawo. Inu muzinakhala bwanji aya basi 2 days akazana jasala namba ndi achawo. 4-5 days akaza pamwezi paja namba ndi anthu mwina ka 7 ka 8. Koma nthawi yonse akamanena mati awo ndi olakwa kuna zanu onse wakakhala olakwa ka nthawi zonsese. Akuti mkazi wangwiro salwa choncho samapanga zimenezo asanalankhule amaganizira bwino. Chinthu chinanso chimene anachitchula pa vesi yaka 28 chinthu cha namba 9 ananena kuti ana ake adzanyamuka nadzamutama nadzamutcha udala mwamuna wace namtama nati mwamuna wake anyamuka namutama nati ana akazi ambiri anachita mwangwiro koma iwe uposa onse. Pa verse 28 ndi 29 akunena choncho akuti mkazi amene amakhala wangwiro chifukwa chonena kuti olo ana ake atamamutama nadzamutcha udala. Mumadziwa kunena kuti ana athu amatha kudziwa mwina zinezo sangaziyankhule koma amatodza kuti koma mayi angaja si munthu wabwino. Mumadziwa kuti ana anu amadziwa komanso mumadziwa kuti ana anu amadziwa ndithu kuti niyo ndinu munthu wabwino. Mwina sangakuuzeni koma mudziwa kuti ana anu amadziwa. Ndi apa kunena kuti mwanayi akamanyamuka amayankhula ndithu kuti mayi angaja ndi ndi munthu wabwino. Anthu akunja amadziwa kuti mkazi ndi wabwino poona mwamuna wake. Anthu akunja amadziwa poona ana anu analuso amayankhula kuti mayi athu ndi abwino. Amayankhula mu mtima akuzoyankhulanso poza anthu ena. Ndakunena kuti mkazi uyu amakhala wangwiro chifukwa chimenecho. Kodi inu amuna anu ndi ana anu amati chani za inu? Kukhala mkazi wabwino ndi mdalitso wakumwamba. Ana, aneba ndi ena ambiri amadziwa. Kuti ukhale mkazi wangwiro sikuti umaita kuchokera kumwamba ayi, koma ndi zinthu zina ngati zimenezi. Chinthu china chimene anachitchula tuchipeza pa vesi yake 30 mmene anamaliza mosangalatsa, anamaliza mabwino. Pa vesi 30 ananena kuti chani? Kukongola kungonyenga, maonekedwe okoma ndi chabe, koma mkazi wopa Yehova adzatamandidwa. Tudziwa munthu wina aliyense asanakwatire amasankha mkazi wooneka bwino. Munthu aliyense asanakwatire amasankha mkazi wokongola. Koma kunena kuti kukongola chabe sikumanga banja. Ambiri mmadziwa. Koma kuti mkazi wabwino ndi amene amaopa Yehova. Ndakunena kuti anamaliza kuti mkazi wabwino sadalira kukongola. Mkazi wabwino amadalira kuopa Yehova. Akuti ndi amene amatamandidwa. Koma pala akazi ambiri masiku ano mwene nanso mnaona akukhala mkazi wooneka bwino koma pesa banja lomukanika. Mudziwa chimene mukanikitsa zochitika. Ndakunena kuti mkazi wabwino amaopa Yehova. Sadalira kukongola. Munthu wina aliyense mmene analili 10 years 20 years ago simene aonekera lero. Wamuna wamkazi akusina. Koma kuti mkazi wabwino chimene chimamuthandizira ndikuopa Yehova. Ndi mkazi kuti akhale wangwiro kuti mkazi amaopa Yehova kapena saopa Yehova. Alipo ambiri amene alokongola koma banja lowakanika. Alipo ambiri amene kumaona mara koma uyu ndi mkazi ndithu. Koma zoti akwatira ndi mwamuna wa namba 4 pa zaka zingati pa zaka 5. Vuto ndi chani?
akuona ngati kukongola kokhako ndikofunikira, akuona ngati kukongola kokhako ndi kumene umapanga mkazi kuti akhale wangwiro. Baibulo ikutiuza kuti ayi, mkazi wabwino amaopa Yehova. Sakhala mkazi onena kuti akudalira zinthu zosayenera. Ndipaka pa verse 29 anena kuti akazi ambiri anachita mwangwiro koma iwe umaposa wonse. Ndati ngati tizione zonsezi zimene zitchula papazi, kodi muona ngati ndi zinthu zonena kuti mkazi wangwiro sitingampeze? Ndi zinthu zonena kuti munthu akhoza panga develop, ndi zinthu zoti munthu tikhoza muphunzitsa, ndi munthu onena kuti izi akhoza kukhala nazo, si zinthu zochokera kumwamba, si zinthu zonena kuti munthu akhoza kungogwa basi kupezeka nazo. Ayi, ndi zinthu zonena kuti munthu akhoza kuphunzitsidwa. Pali makolo ambiri amene ali ndi ana akazi, pali makolo ambiri amene ali ndi ana amuna, amene ana athu akuleredwa ngati kuti adzakhala ndife mpaka kale. Pali makolo ambiri amene kuti mwana wanga osavutika umadzuka mamawa pano pala ntchito adzogwira ntchito. Pali akazi ambiri makolo ambiri kuti mwana wanga osamatere. Koma mudziwe kuti zimenezo zidzamukhudza kutsogoloku, mudziwe kuti zimenezo zidzamuvuta kutsogoloku. Apa kutiuza kuti mkazi wangwiro sakhala wamanja alende, amakhala mkazi woyesetsa, amakhala mkazi wochitako mbali yake, sakhala mkazi wongokhala ngati kuli kuthekera kotero. Mkazi wangwiro alipo. Nefunso lija namba mfunso loti chani pa verse ya 10 chapter 31, namba mfunso loti kuti mkazi wangwiro angampeze ndani? Mwamudziwa amene angampeze mkazi wangwiro? Inu mukozompeza mkazi wangwiro chifukwa mwaona zimene zimapangitsa kuti mkazi akhale wangwiro. Mwadziwa zimene zimapangitsa kuti mkazi atchedwe wangwiro. Nefunso lakuti angampeze ndani? Yankho lakuti cha aliyense akhozompeza. Aliyense akhozompeza akadziwa zoyenera kusaka. Adziwe kuti chimene chimapangitsa kuti mkazi akhale wangwiro ndi chani. Solomoni polemba izi anataona. Solomoni anali munthu amene anaona zinthu zambiri, anachita zinthu zambiri. Mukakawerenga buku la Mlaliki mukaona zimene Solomoni anachita zambiri. Pokalemba izi anali kuphunzira zinthu zambiri. Akutiphunzitsa ife, akuphunzitsa ninu. Tiyeni tilere akazi angwiro. Tiyeni tikhale akazi angwiro. Tiyeni tithandizireni ena kukhala akazi angwiro. Zikatero aliyense adzapeza mkazi wangwiro. Mkazi wangwiro sagwa kuchokera kumwamba, alipo pansi pano. Tikozowapeza ndithu tikasaka motengera ndi zimene zitchula pansi. Mulungu akhale nanu chifukwa cha kumvetsera maphunziro limeneli. Pamene timaphunzira zokhudza mkazi wangwiro, pamene tupitiriza kuphunzira zokhudza banja, mama pamene tamaliza gawo lokhudza mkazi, tamaliza ndi mkazi ameneyi wangwiro. Tilowa gawo lina limene tiphunzire zokhudza ana pabanja, tionaponso kuti kodi ana pabanja ndizili motani. Pa programu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndale Lnga School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso amene ndimanga mukozonga kutimbira pa nambala 0 766 kapena mukozopita pa tsamba lathu pa Facebook kung'ang'ana Lnga School Biblical Studies, mudzatumizira message tidzatha kukuthandizani. Komanso mukozopita pa tsamba lathu pa YouTube kung'ang'ana Lnga School Biblical Studies, muzopeza phunziro lilonera komanso maphunziro ena ambiri amene angapitirize kukuthandizani moyo wauzimu. Kufikira nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna Mkazi umzimu wangwira mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna Mkazi umzimu wangwira mdaliso mpasetu. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Maawili aimamu